Lur, selamat malam Lur. Masih di channel Cak Gedek Lur ya. Hari Senin Lur, OTW nang kene Kediri coy, nang Kediri coy. Kate berburu ya. No lokasi Lur. Oke, bersama wali. Ki wali-wali tok Lur ya. Nah niki tunggale Gus. Selamat malam Lur. Ini ada di lokasi Kediri, sudah nyampe dengan Gus Gatot ya. Langsung saja kita menuju ke ruang belakang. Ya, ini masih dicari. Di sini katanya lihat angkera, ini ada sesajen dari dulu zaman kuno ya. Ya, di sini tempatnya katanya bisnis di sini terdapat berapa 24 jam. Masih di Terawang. Ada beberapa sosok makhluk gaib. Dari belakang masih diselidiki sama Gus juga. Gelap Lur, sini Lur, sunyi. Di dalam sini dulu katanya konon ada sesosok makhluk gaib ya. Kamar mandi. Masih belum menemukan sesuatu.